Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges rok khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges rok khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Saha টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। শুভ উদ্বোধন 1 আগস্ট। থাকছে নিশ্চিত 20% ছাড়। নির্দিষ্ট কিছু পণ্যে buy one get one free। ছাড়ের সুবিধা 1 আগস্ট থেকে 5ই আগস্ট পর্যন্ত। থাকছে আমাদের নিজস্ব তত্ত্বাবধানে প্রস্তুত দেশ, অরণ্য, বুনন, নোয়াখালী জামদানি, মঙ্গল বেনারসি, রাজঘরানা বেনারসি, রামনগর বেনারসি। সাহা টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। আপনিও আমন্ত্রিত। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনও পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai phasal phungo TR05F1685 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1200 bottle cough syrup. Hatio aboni hati dor 9,60,000 hai wngnai hwnwi sakha Khowai Baijalbari thanani OC Jugal Tripura. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Khowai Baijalbari thanani police. Kisijak jorani bisingono hasteni janjatirokno swkangwi twlangnani bagwi World Bank ni 1400 crore rang allotment receive khlaijakha. Janajatirokni thinangno teibo swkangwi twlangnani bagwi samung chengjakha. Phasalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o kaisa pandani bisingtwi kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasalo Lembucherra naka poino vehicle checking khlaimani jorao TR01C1306 marini khungsa borok rwkanai bus malkhungo naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha Lembucherra outpost ni OC Sodev Das. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainai bwrwirokno arrest khlaikha Lembucherra outpost ni police. Tripura hasteo RCC road swnamjaknani bagwi Delhi o thangwi Union Minister bai malai koklam sakha hasteni MP Biplab Kumar Deb. Delhi ni kiphilmani yagulo Chasalo MBB birkhung kholao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Union Minister rok bai malai kok samani kokno sakha MP Biplab Kumar Deb. Chasalo teacher transfer wngmani tei headmistress no transfer khlai rohorjakmani sanmungno twiwi Agartala Khowai thangmani lahar kasolaiwi kharumani phunuklaikha Baijalbari Higher Secondary rwngnokni rwngswrwngnairok. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaya thangwi sogwikha police. Hasteo kebo drugs bai kwrwngjak ta tongthung, ayang phaising jotono mokol kainani nangnai. Hasteo AIDS bemar manjaknai rokni bangmari kuchugo kasawi tongkha. Tripura Cricket Association ni kwtal members rokno borom yapharmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai phasal phungo TR05F1685 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1200 bottle cough syrup. Hatio aboni hati dor 9,60,000 hai wngnai hwnwi sakha Khowai Baijalbari thanani OC Jugal Tripura. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Khowai Baijalbari thanani police. Haino hai phekmungni manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Khowai Baijalbari thanani police. Phasal phungo naka poino checking khlaimani jorao TR05F1685 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1200 bottle cough syrup. Hatio aboni hati dor 9,60,000 hai wngnai hwnwi sakha Khowai Baijalbari thanani OC Jugal Tripura. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Sujit tei Topon. Borokni tongthai Kodomtala amchaio. Paithago cough syrup no seize khlai tubui phaikha Baijalbari thanao. Paithago khoroknwi phiyokmani baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kwrwngo khlaijakha FIR. সকালবেলা আনুমানিক 9:30টা নাগাদ আমাদের বাইজালবাড়ি নাকাতে একটা গাড়ি, যার number TR 05 F 1685 গাড়িকে নাকাতে আটকানো হয়। আটকানোর পরে এখানে চেক করা হয়। চেক করার পরে তারা বলছে যে ভিতরে কিছু ওষুধ আছে, আর কিছু তারা ডকুমেন্ট প্রডিউস করতেছে ওষুধ কইয়া। এরপরে আমার স্টাফ এটা প্রপারলি ভেরিফাই করে। ভেরিফাই করার পরে এখানে কোডাইন ফসফেট পাওয়া যায়। তো ওই মোতাবেক, যেহেতু তারা ডকুমেন্টগুলা আছে কইতেছে, তো আমরা ড্রাগস ইন্সপেক্টিং অফিসারে ডাকা হয়, ডাকাইয়া কনফার্ম করে যে এটা কোডাইন ফসফেট। তো আমরা এখন এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের প্রেজেন্সে যা procedure as per NDPS procedure আছে, ওই প্রসিজার মোতাবেক আমরা সিজ করলাম। গাড়িতে total Phensedyl total 1200 বোতল আছে, 10 প্যাকেটের। এটা কালাবাজারের মার্কেট অনুমান 9,60,000 অ্যাপ্রক্স হইব। এটাই হচ্ছে আমাদের আজকের। স্যার, কোন কয়জনকে আটক করেছে? সাথে দুইজনকে আটক করা হয়েছে। তাদের নাম? তাদের নাম সুজিত আর তপন, দুজনের বাড়ি কদমতলার। কোন জায়গায় যাচ্ছিল স্যার গাড়িটা? গাড়িটি ধর্মনগর থেকে আগরতলা যাওয়ার পথে আমরা গাড়িটিকে Patimung rwgwi police tabuk tei saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk khai Baijalbari thanani police.